asa alu-aluan so pangiduan namion tua mata raja ay raja do na manuturi ulauta di sadaron asaboy mardalan dohot tinggan aluluhot damang maso tu sahalani bunga dia lulu kamu tu sahalani raja asa alu-alu majo tu sahalani situan nator asa sude nator marlas ni roha sona ni rok ni tua-tua asa unang adong napar nungun tutulan nyarion asa sude ya kadator dohot marlas ni roha mula dema amang permusit nami ama nulupi aido pacalo pasu-pasu atong pasa mazo tu amata martua di bata malah dema amang nuatuk sikop pangiduan nami di pasar tamu martinange marbinege ma amat mertua di bata asa tokong di ramodi hida saluta lumobi nang uloton atong paedamang mato di hami gotang mula-mula asa pagmula na rin kan marmula na uli di hami bona ni hasuto suaksoni nang di hida saluna paedamang mga gotang mula-mula damang magodak sompay asa so bahami sahala ni karaja sahala ni kasidon na motor lumobi sahala ni amat pamartua dewata asa toktong di ramo di hida saluna bay damang manisi godak sompay mulai permusik sabay damang mati si gubdak si gabi taon ni asa gabi partawon at tunjulan niya yon asa buhay ba to nami ulaw no balga sinon bay damang gubdak si gabi taon ni damang mati si godak si toro ko parane asa dulu ni perbetua dinjap panatawa tu tahu tu panaparan asa sao curi hami keparane tu jolma nama tu jala si toro ko paran heneng batu ni rumah tiko batu ni somo nunga gabe na tua nami yo uga biamba ko paran na poso damang mati si toro ko parane godak siya doni asa mangaliat tami na marhula marboro lama kalatson sa noksor majuan na todo namion bay damang manisi godak siya doni dengando niya tanolian hatuan ni pirikoras dengando kami na marhula marboro mangaliat sino paggabi may injang oras bay damang manisi godak siya doni
Mulai dia amak permisi kami. Tung macam afro. Oh si. Dia asa tadi amak permisi kami. Asa manotor kami jo. Asa gok di hatani totori kami bonane asa ulun asa si pitu godok kami. Baik kabang maju godang dewatai. Ai dewata do natokong manuturi. Ulauta do namarorot asa emesi tabaduanya. Perlindungan di sini orang. Di mata ada ciliwat tua, horas main tadi baru, main padang orang si bodak di batai. Tingkat di hami bona ni kasut suak songoni ila salahuna baik tabang mana si godak si tiu khas sahatai. Oke, di debata mulai temari hamuna hula nabi. Di dua kau kotor si bayi maut jojo usia lusa. Yahudi di hari noksarpu merujuk ngolu inata na dua nataka ngolong yon diraju mero kamu takas do di calo dainang nauksor meduon pasu-pasu siana mata berdua di bata takas do di huwa simuhu beke kami na atur doon dainangon dianak atur di boru jala sahat doon dainangon marpopu siana anak satu marpopu di boru jala sahat tuna marnini marnono mari dewi magkasak kami marununa toktong do martangiyak to mata martua de bata dihita ka na marhula waru asa dapot songi do ni na tua asa balgama batu ni rumah o balga amma batu ni sofo nunga gamet to minata noksor matuon toktong madikita akagoparan na di pasu-pasu de bata saat kita setorong keparan jala saat si gajah umur ini tak tutur raja di baru raja nami dilok na dua sian kami si madua ni boru songgot dalam penguripion nami mulutuk peno di nama notor kami pasangan kami barang nami dilok na dua saat itu mana tinoka golang-golang pangarahuna so saya dia pena hui penguripion nami menopa hebat apa namang kau pasu-pasunya di raja nami dilok na dua dengan gado subak si batu hula bain organisasi gawe jalan mamora mahamu raja nabi di adat ruhut berburu songoni manak kami di adat ruhut berhula-hula asal contoh madilun di kota dua mana tak matu dulu di panaparan pinit dan ulau sadarion kita berhula-buru saat kita tonjol mana berdua jalan saat si dorong keparan takas do di bawahmu di keparan na dua-dua on adong lebih tujuh siar sak konoton alain nunga gudak si halat sonoton marhite-hite masih kami borumuna didok na dua asa martadda ma songonadian masih patulus songon dalam anggia matok tuki jangan nyari di pasu-pasu de bata di kita na marhula boru dia kana somah hasokotan di pasu-pasu de bata matong dahok siroka mitod dina dia kana di pasikolan di pasu-pasu de bata matong jupang akan niluluan na asa dahok sudah na dua pinat kudur ma di jolo di rumah pasaktian manak tu dia be seluruh nak keparan na dua musibat tong dahok parsauli itu tu rata di baru saul sonda fitan sahat mai daleng bangol kita namar hula buru jala sahat gawe sahat tuna horas sowan mah atas ya itu jadi dabe-dabe mah kita saduhna berarti tu di hamuna raja nami tulang nami na burju do na tulang nami na burjui dison roro kami beremona goparan nito hukumi tulang na tulang sayatik adorak sohu basa kami dikasih dua na hubak kami polo kami na kaningan di parpino paron ni naburu muna onom nakin naburu muna upung nami masyarakat mulai bersama di aroro nami raja nami yang katulakku na tulakku dilas ngeruhan nami
lawan dapotok kamuna di parsaruma don nyupukon kami pimangido do tutuata anggiat manupahi makorasi to dinyuptungon tu kita saluhuna tu amuna hula-hula nami nak tu kami urumo jadi ope mau lepas sosialia nabu wapumhami sa kami goparan ni kohopumi asa si hopama golang-golang mayang gopangarahuna semonito rajaku tulakuna go tu bahu baik kami di son siang goparan ni naburumi ditupak di pasu-pasu mata di Batama udang mana pinasuna oras awak katulang nami hula-hula nami oras ma dohot kami beremuna burumuna saluna butima permusik nami nang manotor bahami di hula-hula nami nang morak manopah hula-hula nami asa baik damang marisigo tang mula-mula agil tutu marmula gabi marmula horas kami na marmula buru laus bay untuk damang marisigo kontak sobbay asa angkiat usap bahami salah raja lumubima amata mertua debata laus bay untuk damang marisigo kontak sitorok koparani asa angkiat tu jangan nyari dapat dihami na marmula buru untuk na dua-dua asa duduk di perbatuan panataba tu duduk di panaparan sahat kami nama hula burung tu jangan dari jol mana bertua jala sahat si torok bapak batu tu lalu supaya untuk damang madisi tu godang si bane-bane anggi atau sian nama muka sahat tu nama ujungi debata ma toktong na pasahat tu damena di kita saluhuna lalu supaya untuk damang madisi untuk taksi dia toni asa ulido tanu lihat binayat tingkat pasu naing mga liat mahami na hula guru toktong ma debatana na masu dalang madisi tugodak sitio hasahatani asa sahat sulu sahat tubortean saat may daluleng mangulu jala sahat tu panggawian kay tamang